Ото бу туох диэхпин баар, мин икки момены этиэхпин баар. Биир буолар мин бэйэм Хаҥаластан төрүттээх буоларым быһыытынан уонна биһиэхэ Трудовая слава Хангаласа диэн икки тыллаах бачча халыҥ икки кинигэ тахсар. То есть буоллаҕына били тугунан дьон ситиһиитинэн, ол ким тугу ситиспитинэн барыларын испииһэктэн кинилэр тустарынан дааннайдары барытын киллэрэн эттэ. Онтон буоллаҕына бу эһи проеккыт маарынныыр гынан баран саамай сүрүн уратыта диэн эһиги көлүөнэни барытын аһа уулаар улааҥҥа То есть буоллаҕына дьиҥэр саамай сөптөөх хас биирдии олоҕо сыаналаах хас биирдии киһи олоҕо биир буоллаҕына хаһан даҕаны хатыламмат уонна олох туспа опыт буолар. Онно буоллаҕына все-таки ити ол нэһилиэк олоҕун ыллахха төрүтэ олоҕун ыллахха хас биирдии киһиттэн элбэх тутулуктааҕа чуолкай. Онон ити олох хайда эрэ олоххо сыһыаны кэҥэтии диэби курдук. Именно барыта чулуу эрэ дьоннору буолбакка, ситиһиилээх эрэ дьоннору буолбакка, уопсай маассаны ылан хайда эрэ бу көлүөнэ уопсай мэтириэтин курдук ити Ульяна Алексеевна эпитин Көлүөнэ чахчыта. Вот көлүөнэ чахчыта. Вот ити ол ама бастакы тугум диэн. Онтон иккиһэ буоллаҕына ити Александр Иванович мааҕын эбитин курдук кини били технарь быһыытынан техническэй өттүгэр туох эмит вопростаахыт түгэн диэбитин уонна ити Ульяна Алексеевна эмиэ ити этте дии туох били специалист уонна туох быһыытынан учуонай быһыытынан онтон мин буоллаҕына блогерствонан дьарыктаммытым мин ыраатта уонтан таххал буолла онон буоллаҕына ити туохутун видеоларгыт вопроһун мин үтүрүн ити ким эй сервергэ уураргытын Ульяна Алексеевна хандара толлор айтан хаалан синигин диэн ол иһин буолуп все-таки онлайн ханнара туохха эрэ киллэриэххэ наада аны буоллаҕына Ити билиҥҥи дойдубут балаһыанньатын билэргитинэ билэр буоллаххыт. Өлүүн буоллаҕына YouTube билин барбат. Тоҕо диэтэххэ сотору-сотору сабыах буолаллар, эбэтэр тохтотуох буолаллар. Это билэрги курдук киһи сатаан ааттаабат сорох социальнай ситимнэр сабыллыбыттара, буолуллубуттара. Ити ол быраас бытыын иһин диэнинэн эдэр ыччаттар сатаан киирэллэр. Онтон холобур биһиги көлүөнэбитигэр ыарахан олус буолааччы, тугу билиммит ыарырҕатабын ити көлүөнэлэринэн киирэр. Ыарырҕатабын Очо үлээбин уонна куттанабын даҕаны потому что баҕар вирустааҕы буолуохтайдаҕа Ол иһин буоллаҕына ити мин тугу толкуйдаан ити ВКонтакте диэн ити туох баар дии социальный сеть бар онно буоллаҕына ВК видео диэн баар сервис кинилэргэ босхо Аха. Онно буоллаҕына эмиэ YouTube курдук босхо киллэриэххэ видеолары. Аха. Онно буоллаҕына хайдах эрэ ото мин өссө үчүгэйдик үөрэтэ иликпин ол ВК видео. Главное босхо киллэриэххэ эрэ диэн этэр. Онно онно буоллаҕына страницаны арыйыахха холобур бу проект кини. Онно ол страницаҕытыгар холобур видеолары киллэрдэххэ туохтун син буолар. Биир сиргэ сааһыланан син уонна по крайней мере ВК баарын тухары сүдү буолла. Аха. Онон буоллаҕына ити иккис момент. Онон онтон все-таки бу туох бу кинигэҕэ таһаарыытааҕар видео уһулбут син биир дьоҥҥо тиийимтиэ. Син биир дьоҥҥо тиийимтиэ. Ону буоллаҕына уонна оттон били холобур көлүөнэлэр ситимниилэрин туһунан санаатаҕа холобур сиэннэргэ сиэннэр иһин көрүөхтэрин син Кинилэр ити YouTube гына дьаха көрөллөр. Тохтобулу. Телефонтан арахсыбакка. Онон буоллаҕына все-таки ол бу эбээлэрин эһээлэрин этиилэрин холобур онно спокойно олорон эрэ истиэхтэрин сөп. Онон онтон бу эһиги холобургут республикаҕа тарҕанара миэхэ наар олох булгуччу наада. Били ыксаллаах, били бириэмэ наһаа түргэнник барар. Аны олорун бэйэм ити аҕабын көрдөхпүнэ бу үс түөрт сыллааҕы барбыта, холбон бииригэ. Ону даже не сорҕаллар. Төһөлөөҕү холбор биһэ кэпсиир этэй буоллаа дии. Бу проект холобур арый эрдэ эбитэ буолла дии. Онно Элбэх киһиннэ диир. Бу көлүөнэ дьонун кыйан, бэйэ дьонун кыйан Оннук ээ. Оннук. Ол иһин биһиэнэ бу трудовая моя молодость диэн ити эдэр саас диэн главное преемственность бу биһиги эдэр ыччакка диэн. Дьэ, уже туохтуу олоробут аһарааччы икки час буолан эрэбит. Аха, махтал үчүй баайы хайаппыт босхо тем более буллааны да обязательно. Аха, дьэ, Сергей Егорович Анисимов бу бэйэтэ герой уһуллубута. Улан бэйэтэ уже кэпсээн турар. Аха. Маннык этиим, Мартын сүрдээх элбэх информацияны ыллым. Наһаа үчүгэй этэргэ киһи саҥа тахыр үөрэнэр Мин аҕам оҕонньор нэдиэлэ турар олох. Үөн тахыр үөрэнээн диэн онон буллаҕына киһи бу дьон өйүн мунньан киһи сайдар. Киһи мин тылым бутан нуҥуох диэтик да сүүс тыла. Элбэх киһи өйүн мустахына өйдөөх киһи буолар. Онньонон буллаҕына туох Үрдээх элбэх информацияны дьиҥинэн мин дьарыктанабын эмиэ курдук. Мин бу профсоюзтар биһи үрдээх эһиэхэ чугаспыт. Ити эһиги проектын мин ааҕаат даҕаны, көрөөт даҕаны, билсээт даҕаны харааны өйөөбүтүм тоҕо диэххэ биһиэхэ олох чугас. Биһиттэн даҕаны мен дьарыктанабын эппит. Дьарыктанабыт иһин движениелэри батын үөртэбит, онон дьоммутугар тиэрдэбит, дьоммутун памятын хайыыбыт, кырдьаҕастары убаастыыбыт, эдэрдэри кытта сибээстиибит. Ити үлэ барытын ыытабыт. Ол гынан баран биһиэнэ эйиэнэ диэн баар бу аныгы технология. Мин хаамай эччэбэтэ эһиги цифранан үлэлиибит. Ити устаргыт. Тоҕо диэххэ биһи сахалар истэбит, ааҕабыт, ол гынан баран тутан көрдөхпүнэ, утары көрдөхпүнэ олох түргэнник ылынаппыт. Бу информация биһиэхэ араан киирэр. Ол иһин информация күүһэ оны түргэнэн оннугар ити Дьэппиттэрин курдук, мунньарга тардаха түргэнник мунньах, информацияны сүрдээх элбэҕи мунньуохха. Кинигэ таһаарар ынырык уустук. Биир үрдээх элбэх кинигэни таһаардым. Миэхэ олор бу УУЧХ мин үлэлиир бу филиалларда үлэлэһэммит, бэйэбит коллективпут үлэлэһэммит, директорбут үлэлэһэн хас биирдии 35 филиал, 36 филиал хоро, төрт үчүгэй, 39 Олор бары 10 тыһыынча бастаата. Ону буоллаҕына бары кинигэ таһаарбытым. Дьэ, 40 сылбытыттан саҕалаан 45 киниктиэн уонна бу ЖХ тэрилтэтинэн эмиэ. Ол гынан ол кинигэни таһаарар дьаха үлэлээх уонна сүрдээх ороскуоттаах. Киһи барыта кыайан ону түмпэт. Ол иһин буолла бу цифранан үлэлээһин мин билиги кэмҥэ эйиэхэ биһиги курдук бу общественнай үлэҕэ олох ити хаамай түргэнник информацияны хомуйарынан уонна дьоҥҥо тиийэринэн олох Аҕа сөп суолу талбыккын диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна ити кырдьык качество кииринэмэ диэбит ол курдук биир музей ятыы диэбит дьаҕардаах улахан музей кыабыт тутаһдьабыт ЖХ музей. Онно буолуттан биһи тохсоохпут Анатолий Николаевич Андреев диэн бастакы министрбит. Саха сиригэр бэйэтин кэмигэр Саха сирин правительствотын уонна Саха сирин Ил Түмэнин тэҥҥэ халыйан Бу куоракка уоту бастаан киллэрбит Куорат генеральнай планын бастаан оҥорбут киһи. Онон буоллаҕына тохтум этэ итинник биһиэхэ бара турар. Онно ким музейбит буолла биһиэнэ оттон эмиэ Наһаа элбэх туох буолла. Киһи хомуйбат элбэх биһиэнэ ыарахан иннэ. Ол иһин буолла биһи музейга IT гына оҥорорго, виртуальный гына оҥорорго, аҕаламмыт бурдук көрдөрөр гына оҥорорго. Сир аайы биһиэхэ элбэх араһыный тутуунары элбэх. Былыргы даҕаны аныгы да технология олору барытын киллэрэргэ ити итэр Иэн ону соһон аҕалан отун хомуйан аҕалан ханна даҕаны көрдөрөр площадка да урар кыам суох онно олор кыаллыбат даҕаны. Ол иһин биһи ол толкуйдаан онно барбыт. Ол иһин тимир ол музей тэрийээрбит музейное дело диэн үөрэттим. Оттон үөрэппэтэххинэ кэйэн кэпсэппэккин дьоннор Кэйэн билбэккин баҕалаабаккын. Ол иһин буолла дыбы эһиги туоххутар эмиэ бу тэрээһиҥҥэ чугас буолуом мин Кинилэрдээн хайаатый уонна бүгүн информация була биһиэхэ мин биһиги үлэбитигэр мен практически үлэбитигэр олох көмөлөөх буолар. Онуттан бииргэ үлэлэһиэхпит диэҕин онтон биһиги ити эмиэ биир улахан отрасль буолар. Ол отрасль эмиэ эһиги эрдэхаҥҥыт эйиэхэ өрдөөх династиялар бааллар. Суохтар илиннэн Терентьевтэр элбэх элбэх үлэлээн династиялар бааллар. Ону эмиэ сурутан олор биһиэхэ бу династия кэннигэр улахан үлэ барар Кэбээйиттэн даҕаны, Чурапчыттан даҕаны сүрдээх элбэх биһиэхэ материаллар киирэллэр. Онон ити вопростар итинник үлэлэһиэхин диэн оннуттан биһиги конечно мен эһигини олох Бу поддержкаларыттан биһи устан Өйөбүлгэр Өйөөрү. өйөбүлгүн куруутун билэбит. Оннолор махтанабыт.